Teliamura Malik Bazaro nukhungni hamjwk thwimano kitingwi ur nanglaikha. Patimung patikha tangsalo phungo Khowai Hangkor Teliamura thanani bising khopjak Malik Bazar amchaio. Koktwmao saimankha, Teliamura bwkhasteni bising khopjak, Teliamura thanani bising khopjaknai Malik Bazar amchaio tongnai Sumen Debbarmani bihik Chamili Debbarma lai thanai sal kisa swkango bokhorok hamya wngwi kobor suluk hai tongmung tongwi tongmani. Kami amchaio tongnai lukurokni kok khwnawi bwsai Sumen Debbarma bini bihik Chamili Debbarmano doctor phunukya karwino ochai phunugo. Ochai Chamili Debbarmano tabis tei kobos rwkha tei bono jaikhe nai tongnani bagwi dagimung rwkha bwsai Sumen Debbarmano. Ochaini kokni moteno bwsai Sumen Debbarma bo bihik Chamili Debbarmano mokol mokolo naiwi tonikha. Tangsalo phungo Chamili Debbarma bwsaino phatwi chana hwnwi sao. Bihikno phatwi charina bagwi dukano thango bwsai. Bwsai Sumen Debbarma dukano thangsani nok gana tongnai bwrwi khoroksano bini bihikno nai toninani bagwi sai kwlango. Sumen Debbarmani kokni mote nok gana tongnai a bwrwi Chamilino naina bagwi thang sogwio bini nogo. Chamili Debbarma bono naiphainai bwrwini bwsajwla tongnaino manwi charwna bagwi sao. Chamili Debbarmani kok khwnawi a bwrwi bo haino bwsajwlano manwi charwna hwnwi thangsani ceiling fan o kotok sorowi langma sachuo Chamili Debbarma. Bwsai Sumen Debbarma yago phatwi tubuwi kiphilma yagulo nukphaikha bihik Chamili Debbarma nokni ceiling fan o kotok sorojak. Logi logino bihik tolao tikhlaiwi bihikno Teliamura bwkhaste sakam nogo twlang thangkha bwsai Sumen Debbarma. Aroni sak nainairok bai Chamili Debbarmano thwikha hwnwi saklai rwjakha. Belaino kha yokjak, kha khamjak bwsai Sumen Debbarma tei nok nukhungni borokrok. কইছে যে পান আনতো স্বামীরে, কইছে পরে পাশের বাড়ি একজন মহিলারে কইয়া গেছে, "আমি যতক্ষণ না আই, আপনি এখান থেকে লড়েন না।" কইছে পরে, এরপরে দিয়া এই তাইনে কিতা করছে, আবার যে মেয়ে লোকে মরছে, আমার বোন পুতের বউ, কইছে যে, "ইয়ে করো, এই তুমি একটু আমার বাচ্চাটারে নিয়া খাওয়াইয়া লই আও।" তাহলে মহিলা মনে করছে কি, তাই আমার এখানে খাওয়াই লই আই। খাওয়াইতে গিয়া দেখে, খাওয়াইয়া সাইরে আইতেও পারছে না, এমনি পান লই আবার আইয়া পড়ছে। আইয়া দেখে ঘরের সামনের দরজার তালা, তালা পরে একটা জানালা দা বলে যাতায়াত করে জানা আছে, সবাই ডাহাডাহি করে তখন জানালা দিয়ে ফ্যানের মধ্যে লাগাই রেখে দিছে। কি নাম? নাম চামেলি দেববর্মা না। আর জামাইয়ের নাম? জামাইয়ের নাম সুমেন দেববর্মা। কোন? ওদের এই সামনে ঘর আর কি। আচ্ছা, কি নাম? চামেলি দেববর্মা। কোনানে বাড়ি? মানিক বাজার। মানিক বাজার, বর্মা। তো কি হয়েছে? কেমনে মারা গেছে? Tamo sanai bai sadi, ang kok bai sapaya. Kokborok bai sadi. কেমনে মারা গেছে? আপনি কইতে পারবেন নি কেমনে মারা গেছে? আমি কইতে পারি না। বাড়ি আলাদা আমি। মারা গেছে কেমনে এটা জানেন না? না। তাহলে হাজবেন্ড আসেনি, জামাই আসেনি, কই? O salo Teliamura bwkhaste sakham nogo saklaijakma yagulo bihik Chamili Debbarmani mang kwthwino postmortem ni yagulo nukhungni borokni yago yapharwi rwkha. Patimungno kitingwi belaino ur nanglaijak patima thaio. Babaisa phaisingtwi bihikno jaikhe naikolwibo paithago bihikno kwthwi hwnwi sajakma bai tongwi suk kwrwi wngjak kha khamjak bwsai Sumen Debbarma.